anăn anih ta jĕ. Yua anŭn mơnit anai kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi pơhing, hăng tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng hăng tơlơi črông sai. Yua anŭn tơlơi gum gôp hăng tơlơi črông sai hiư̆m pă, ta pia ñu hăng tơlơi kiăng djơ̆, hăng tơlơi gêh găl, hăng tơlơi hơdip kơ mơnuih ƀôn sang. Laih anŭn tơlơi anai lĕ ta anăm wơl ôh kơ tơlơi abih bang kơ bruă ta ngă hăng tơlơi ruă ruê. Yua anŭn tơlơi met wa, ră anai lu mơnuih dŏ tơwăl, ăt lu mơnuih mơ̆ dŏ đing, yua dah abih bang bruă ka ƀu thâo snăn ôh. Yua anŭn mơi dŏ anih, dŏ kơdŏp anai lĕ mơi ƀuh lu jơlan, lu črăn. Đa lĕ tơpul dih, đa lĕ tơpul dih, đa tơpul dih. Yua mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh. Rơbat, bruă ngă, puăi tlao ka thâo djơ̆. Tăp năng anŭn ƀuh tơpul anai, ƀuh tơpul dih, ăt kah phung mơ̆n. Pô lui tơdruă mơ̆n. Yua kơ tơlơi anŭn mơ̆ng pă. Tơlơi anŭn lĕ hơdră nao hăng tơlơi ƀu thâo pơgôp kơ ta ƀôn sang ta pô. Tơdah ta nao hăng jơlan krŭ met wa ayŏng adơi. Ta ƀu hmâo lăng ayŏng dih ƀôdah adơi anai ôh. Ƀuh met, ƀuh ayŏng, ƀuh wa, ƀuh adơi, abih bang bruă. Tơlơi anŭn ñu jing bruă pơnăp. Yua anŭn hă anai pô kơnưl pô phat kơđi kơ ruai luăt hă anai. Iâu pô dih, pô dih lĕ kơ pô dih. Iâu kơ pô dih, pô dih. Pô ƀai pô phŭn ñu. Laih dơ̆ng pô phŭn kơ djă bruă, kơ čưm bruă anai, pô dih ră đing kơ pô dih, pô dih đing pô dih. Tơlơi đing anai yơh, ñu ƀu thâo jing bruă ayŏng adơi met wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơhiăp anai lĕ, tơlơi ruă ruê đĭ kơ ană ƀôn sang ta. Đa lu mơnuih mơ̆ng ayŏng adơi ta mơ̆ng Thái anŭn mơ̆n, ruă ruê. Đa lĕ hiư̆m pă ƀing gih lĕ gih dŏ pơ čar Thái anai lĕ, yua mă tơlơi soh ayŏng adơi anai, ƀôdah ayŏng dih, adơi anai, plơi anai, ƀôdah plơi dih. Bruă ƀu djơ̆, bruă ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua sang anŏ đôč, anai ñu kâo mĭn. Kâo ƀuh abih bang tơlơi anŭn yơh. Ta đuaĭ yua tơjuă seh met wa. Pô phat kơđi quốc tế, arăng mă bruă hă anai lĕ. Arăng ƀu thâo ih đuaĭ yua kơ kơđi čar, arăng kăn thâo lĕ mă ih đuaĭ yua kơ tơlơi dăp. Arăng thâo ih đuaĭ yua kơ tơjuă sosial đôč. Arăng ƀuah hơčâo anŭn lĕ, arăng ƀuah kơ abih bang. Arăng thâo hơčâo, arăng thâo abih bang. Yua anŭn kâo pơhiăp đĭ kơ tơlơi anai ruă ruê met wa, kơ tơlơi tŭm klum anai. Mrô sa, kâo čang tơ ih abih bang, ƀat hơjơlan, anăm đing kơ pô dih, ƀôdah pô dih. Yuan hă anai ñu hŏk kơdŏp mơ̆ mă Yuan, ñu ƀuh ta tơpul anai, tơpul dih. Ih ƀuh wơ̆t mơi dŏ pơ Thái anai kar kaĭ mơ̆n. Yuan ñu plư, tăp năng ih ƀuh wơ̆t đại sứ ñu ƀơi Thái anai. Gum gôp. Ñu blơi ñam yơh, ñu djru mơnuih tị nạn. Ñu mă anŭn gơ̆t, ñu mă kiăng mă pran ta. Ta lĕ ƀuh ƀing anai, tơpul anai, tơpul anai djru. Đa thậm chí kâo ih ƀuh, ñu ƀuh, kâo ñu mă, kâo ñu mă rup. Ñu djă, ñu hmâo thẻ, ñu iâu thẻ sinh viên anŭn. Thẻ ñu iâu anŭn, anŭn Thái Việt. Ñu hmâo hla kơ Việt Nam, hla kơ Thái. Ñu mŭt mbĭt ƀing sinh viên. Ƀing sinh viên mơ̆ng pă ñu hmâo tài chính lĕ, ñu gum gôp hĭ djru mơnuih tị nạn lĕ. Gơ̆t ñu djru, ñu ba đa ñu bia lĕ hăng kơdŭng breh, đa 1 ký, đa 2 ký. Djru ƀing tị nạn ƀơi anih ñu nao ñu brơi yơh. Laih dơ̆ng đa ñu blơi ñam lĕ đa. Yua tơ anŭn yơh abih bang met wa. Hă anai ñu dŏng yua kiăng tơ yua plư kơ ană ƀôn sang ta anai. Tơdah ta ƀu thâo răng. Tơdah ta lĕ ôh tơpul anai ƀu djơ̆ lah tơpul dih ƀu djơ̆ ƀu djơ̆. Anŭn ñu hŏk mơak mơ̆n. Ră anai lĕ lu tơpul. Samơ̆ kiăng yơh kiăng bruă. Kiăng yơh thâo laih, kiăng yơh tơlơi gum gôp samơ̆ ƀu dưi ngă. Mơ̆ng pă ƀu dưi ngă. Yua abih bang pran jua ană mơnuih ta pơđĭ pô sơsat. Tơdah ta thâo pơtrŭn ƀuh anai met, ƀuh anai ayŏng, ƀuh anai adơi, ƀuh anai ơi. Tơlơi anŭn yơh, hăng tơlơi gum gôp. Yua anŭn ta pơmĭn ta hơdip lŏn ala anai hơbĭn, tŭm ta či hơdip tŭm. Sui thŭn laih, ta ngă hlŭn lăng arăng. Lŏn ala ta djel, ană bơnai ta abih laih. Kơnung djuai ta ngă hlŭn Yuan abih bang laih. Ta ƀu dưi ngă sa mơta lơ̆k. Anŭn tơlơi anai kâo rơkâo tơ ih abih bang ană tring čar kơmar, brơi tơ ih ƀuh klă, thâo pơñen. Abih bang ta rơbat anai či jơlan. Nao sơbĭt. Ƀuh kâo, hă anih. Arăng ƀuh ta ngă hlŭn. Arăng ƀing tar ƀar mơnuih lŏn ala anai arăng thâo. Ƀing Yuan tơjuă čăm ƀing. Pơdjai kơ met wa. Mă mơ̆ng thŭn 75. Arăng ƀuh lu đah kơ mă. Ană Jrai pê ta hmâo hiăp djai arăng. Ană Jrai pê ta hmâo nao gŭ lŏn plơi pla arăng lơi. Ta thâo khăp mă arăng ƀuh kơ tơlơi anai. Samơ̆ arăng kiăng trŭn pơkra, arăng ƀu thâo. Yua hơget lĕ, lu tơpul đơi. Tơpul sa čô pơhiăp Yuan ñu hiam pơhiăp Yuan ta thâo. Ih thâo pơhiăp Yuan. Bruă ngă. Anŭn ñu lĕ một ngày sống đồng ngày chết anai yơh. Anŭn lu tơpul đơi, lu bruă ăt djai mơ̆n. Tơdah ta nao sa jơlan, ta či hmâo tơlơi hơdip. Anŭn tơpul kâo hmâo tơlơi pơhiăp Yuan. Pưt anai kơ ta kar kaĭ ƀu hmâo phara lơi mơ̆n, kơ tơlơi hơdip kơ čar kơmar ta ră anai. Đa lĕ ƀuh kơčam lah, arăng mă bruă anai, kiăng ih bruă kơčam anai. Bruă čam, bruă čam, ta ƀu hmâo bruă. Ta thâo ơi yă met wa pơphun akha, hơnai Prăng. Arăng tŭ ơ, ñu ƀuăn krơ̆ng pơ kơ ta ñu, thâo hmâo hră bản đồ kơ ta pô. Yua ñu trŭn pơ ta hlâo. Ñu brơi, hnoh ia. Ta thâo ñu čih lĕ anăn abih bang. Mă hơnai mơ̆ng arăng hmâo, pơphun tơlơi phiăn kơ ană Jrai pê ta pô. Rĭm tơpul mơnuih, arăng hmâo tơlơi phiăn sôsial, yua kơ. Anŭn anai hmâo tơlơi phiăn hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi phiăn. Ñu iâu anŭn, ñu lĕ iâu anŭn, công trình UNESCO anŭn. Ih ƀuh ah. Yuan tơlơi hơdip ñu pha. Yua hơget rĭm thŭn công trình UNESCO anŭn lĕ arăng brơi kơ ană ƀôn sang ta mơthưr. Đa nao Yuan pơ anai, đa nao Yuan tih, đa Yuan tih. Anŭn ta kiăng thâo phong tục tập quán. Phong tục tập quán Yuan kơ ñu, Yuan ñu iâu lĕ ñu iâu chèo anŭn. Phong tục tập quán Yuan anŭn. Ngă chèo anai, ngă kịch anai, ih ƀuh yơh. Cải lương, ñu anŭn, anŭn phong tục tập quán Yuan anŭn. Pơ Jrai ta kơ phong tục tập quán ta, phong tục tập quán anŭn tơlơi phiăn ta. Čing ta anai, tơ bruă ta Yuan suang anai, phun akha ta ñu mơ̆n anai, ñu phara. Yuan anŭn met wa. Pơ ƀing Čam, Čam phong tục tập quán lĕ ñu pha, Čam lĕ ñu ngă sang kơmpŭ, yang kơ ñu pô. Rĭm kual, ƀơi anih ñu nao, ƀơi anih ñu dŏ ñu khŏm ngă sang anai yơh. Sang kơmpŭ pơyơr yang ñu. Ñu tơm đa, ñu mơ̆n, ƀu ñu mơ̆n, đa mơnuih, ñu ngă mơnuih lăm, ñu mơ̆n mơnuih lăm anŭn lĕ. Đa ñu trah kơyâo lĕ tơngan pluh, đa ala, đa rup tlan, đa rup anai tơgrai, đa rup phơ̆t, lu mơtam ta yơh. Tơlơi phiăn ƀing Čam anŭn. Anŭn bruă ñu. Pơ ta tơlơi phiăn Jrai pê ta, ta ngă mơ̆n mơsĕ anŭn. Ta hmâo mơsĕ anŭn yơh ta. Tơlơi phiăn ta lĕ ta thâo, ơi yă ta đưm đă ta hlâo ta thâo krăn Ơi Adai laih. Anŭn anai tơlơi phiăn ta ih thâo ngă yang. Yang anai ƀu djơ̆ mơ̆n, djơ̆ ta ngă mơ̆n ta pô hmâo ôh met wa. Tơlơi yang mă mơ̆ng rơnŭk Môis Arôn hlâo adih. Truh ta ră anai ta djă ngă yang. Đa ta djă yang čư̆, đa yang ia yơh. Tơlơi yang, tơlơi ngă yang. Ta pơyơr yang, đa pơyơr bui, đa pơyơr mơnŭ, đa pơyơr bê, đa pơyơr kơbao, lu tơlơi phiăn. Anŭn ƀu djơ̆ ta tŭ ngă mơ̆n ta anai, rơnŭk mơ̆ng rơnŭk ơi yă ta đưm dih laih. Ta ngă yang. Dah ta pơyơr kơ yang, ih ƀuh rơnŭk đưm dih, pơyơr kơ yang, pơyơr kơ Ơi Adai. Rơmô rơmŏng mơ̆n, laih dơ̆ng bê rơmŏng mơ̆n, čim kơtrâo rơmŏng mơ̆n, tui pơyơr kơ dram gơnam. Ƀu pơyơr kơ Ơi Adai ñu ƀơ̆ng. Anŭn anai truh ta ră anai hiư̆m pă, ta pơyơr bui, taih bui đa, đa taih mơnŭ, đa tui taih rơmô, ngă yang anai yơh. Lu ƀơi lŏn anai. Anŭn anai rơnŭk mơ̆ng ơi yă ta đưm dih. Pơ tơlơi phiăn Yuan, hiư̆m pă tơlơi phiăn Yuan. Tơlơi phiăn Yuan lĕ ñu pơyơr tơ dram gơnam kơ̆t ñu pla, ih ƀuh mơ̆n. Ñu lĕ tơlơi phiăn Yuan lĕ ñu, đa ñu ngă yang ñu hrai brơi. Đa đa lĕ ñu mă boh troh ñu pơyơr, ñu ƀuh ƀơi kơyâo prong, ƀôdah kơ̆t ñu mơ̆n mă rup trah ñu anŭn ñu pơyơr yơh. Ñu iâu miếu ñu anŭn. Ñu ngă anŭn, sa boh sang ñu miếu ñu anŭn rup trah ñu mơ̆n đa, phơ̆t ñu đa, đa ñu anŭn yang ia, đa yang čư̆ yơh, ñu mơ̆n tui hlơi ñu tơm, ñu pơyơr boh troh čư̆ yơh. Đa tŭ ñang ñu bruă ñu anŭn. Bruă tơlơi phiăn ñu, phong tục tập quán kơ ñu anŭn. Tơlơi phiăn kơ ñu. Pơ ană Jrai pê mơ̆ng tơña Đêga ta hiư̆m pă. Ta mơsĕ anŭn ta hmâo, ta hmâo tuh ñă, čuh ñang, phrâo anai đôč ayŏng adơi met wa. Thŭn 75 ta Jrai ta kăn thâo čuh ñang. Hă anai anŭn hiư̆m pă Yuan dŏ dŏ ƀrư̆ ƀrư̆ mă mơ̆ng thŭn 21. Truh ră anai, ñă thâo tŭ čuh ñang yơh. Nao wa pơsat ñă čuh ñang soh. Nao tŭ ñang. Lĕ ñang anai yơh, pia nao pơngăt kơ đuaĭ pă adai dih ñu lĕ, ƀuh yơh. Ta lu ayŏng adơi met wa ta, tŭ lĕ luh, hăng tơlơi phiăn.